Sáhabi ókkole fusár gorédde, "Ya Rosulullah, walal jihadu fi sabilillah?" Ó Allar Rosul, Allar rastar maze jihad foijjonto endilla fozilot ola ói no fare niki oinno din ókkolor maze? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Walal jihadu fi sabilillah." Jihad foijjonto no. Kintu Rosul sallallahu alaihi wasallame seraf ekkán keisore bad diye. "Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi." Háli ó manúic gó bade, ziba nizor jan adde mal duniya loire Allar rastar maze neille, "falam yarji bidhalika, falam yarji min dhalika bi shay." Tarfore héntu hono ekkán loiyóre abar wafes no óiye. Yáni jan adde mal duniya loi Allar rastat neili bade, héçe cóhid ói giyé goi. Seraf e keis ekkán bade, manúic íba bade. Ar en hono amol nai ze amol gán oinno din ókkolor maze din inottún aró Allar nozdike beci ador óit fare. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaikum. Alhamdulillah, añárar uore en 10 din ai foóñiccé goi, ze dinor córafotore Allah taalaye "wa layalin ashr" hoiyóre, híin loi són háiyóre tuli diye. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallame din inor fozilotor sákki diye. Ibne Abbas radiyallahu taala anhur uggwá rewayetot maze aiccé de, "Ma min ayyam al-amalu s-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihil ayyamil ashr." Ei 10 din inottún aró behétor en hono din nai ze dinor maze bála amol Allar nozdike beci adoijja. Sáhabi ókkole fusár gorédde, "Ya Rosulullah, walal jihadu fi sabilillah?" Ó Allar Rosul, Allar rastar maze jihad foijjonto endilla fozilot ola ói no fare niki oinno din ókkolor maze? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Walal jihadu fi sabilillah." Jihad foijjonto no. Kintu Rosul sallallahu alaihi wasallame seraf ekkán keisore bad diye. "Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi." Háli ó manúic gó bade, ziba nizor jan adde mal duniya loire Allar rastar maze neille, "falam yarji bidhalika, falam yarji min dhalika bi shay." Tarfore héntu hono ekkán loiyóre abar wafes no óiye. Yáni jan adde mal duniya loi Allar rastat neili bade, héçe cóhid ói giyé goi. Seraf e keis ekkán bade, manúic íba bade. Ar en hono amol nai ze amol gán oinno din ókkolor maze din inottún aró Allar nozdike beci ador óit fare. Héndilla aró uggwá rewayet Ibne Umar radiyallahu taala anhuttú sabit asé de ki buli hoile, "Ma min ayyam a'zamu indallah wa la ahabbu ilayhi min al-amal fihinna min hadhihil ashr." Ei 10 din inottún aró behétor en hono din nai ze dinor maze bála amol Allar nozdike beci adoijja, beci fozilot ola. Hétolla, "fa akthiru fihinna." Híinor maze, din inor maze barai do, "min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid." Tahlil, yáni la ilaha illallah. Takbir, Allahu akbar. Tahmid, alhamdulillah. Endilla zikir ókkol inor hoóde tuáñra din inor maze barai do. Te din inor ekkán hás cán óiye de, yáni kurbanir sanor foila 10 din, ze 10 dinor matár maze kurbanir id asé, ze din añára kurbani gorí. Tóile ei 10 dinor ekkán hás cán ki buli hoile, fañs cize Islam boinne de héçe imanor bade baki sairgán dhoóñr dhoóñr ebadot. Sairgán ei 10 dinor bútore zoimme. Namaz, ruza, sadka, hoj. Tóile ei dhoóñr dhoóñr sairgán ebadot, sairgán ei 10 dinor bútore zoimme. Bosóror maze ar en hono din ói no fare ze din ókkolor maze sairó ebadot ekku muáti fa za. Tóile ei ciz yíane, cán yíane din inor córafotore de asé barai diye. Te din inor babote, inor fozilot, inor maze gora foribo de amol ókkolor babote bout hádis ókkol aiccé. Hér bútore duwa tinnwá hádisor rucnir maze kessú hotá añí aijja onorare yad gorai dir. Héndilla Allah toufik dile aró hotá samnettú yad gorai diyum. Toi din inor maze ekkán hás ebadot óiye de, ar hoto hoj asé, hoj goróiya ókkololla. Ze tará hoj no goré, ítaralla kurbani asé. Kurbanir babote Hozorot Aisha rodiyallahu taala anhar uggwá rewayot asé de, ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم. Yaumun Nahar hoódde 10 dinor din, kurbanir sanor, yani Zulhijja macor 10 dinor din. Kurbani goráttun aró, hún bacáttun aró honó bála amol boni Adome gorí nofaribó. Yani boni Adome amol goríbou de hér bútore hoódde kurbanittún aró honó behétor amol ói nofaribó kurbanir dinolla. Tóile kurbanir dinor kurbani óilde din inor ekkán beci hás amolor bútottu. Kurbani gorón sunnote muakkada. Kessú ulama ókkole wajib foijjonto hoiyé, hás gorí Hanafi mozhabor maze wajib foijjonto hoiyé. Am báfe dolil ókkolore aró sailé sunnote muakkada de yián buzá za. Toi yiánor fozilot ki asé hoilé, إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها. Ze kurbani añára kurbanir din zoñraiyum, híba hoódde kiyamotor din cíng ting loi, íbar keñc, híbar kúri, uggúa gorur yátoba uggúa januar zettót añára zoñrai, híbar cíng hono há no za, híbar keñc samin há no za, héndilla híbar kúri há no za. Kintu ciz hínor maze foijjonto fozilot asé, hínolla foijjonto Allah taalar nozdik sowab asé. Zínolla hono faida gorá no za. Goru uggúa zoñrai cíngin félai diya asé de, baujudiyo kiyamotor din bóle e kurbani híba cíng loi, híbar keñce teñce, híbar sam tam loi, híbar de asé kúri loiyóre aibó. Tóile yián mani hínor maze foijjonto sowab asé. Uggúa kurbanir, kurbani januaror cíng, keñc, kúri, zínolla hono faida gorá no za, hínot foijjonto sowab asé. Te aró ki hoór? وأن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض. Yani uggúa gorure añára zoñrai de, meçittú serofai biyán tani kuore, noóile adá biyán kuore, noóile meçi loire bazaiya gorí zoñrai. Lekin e kurbani gorur louwar fúñça ibá meçit foribar agottú Allar dorbaror maze en ekkán zagar maze zaiyóre foóñse goi. Yián mani meçit foribar agottú amol yián de asé kobul ói zagói. Meçit foribar agottú Allar nozdik ekkán zagar maze, Allar dorbaror maze zaiyóre foóñse goi. Yián mani meçit foribar agottú fúñça híba kobul ói zagói. فطيبوا بها نفسا. Tóile kurbani ibá goríbar somot ekkán mon kúci gorí, mon bála gorí óre goró. Yián mani eklasor sáte goró. Mon kúli, mon kúci gorí óre goró, mon kúli óre goró. Hálal hámanittu goró. E abade here golot moksod no raikkó. Ó, foijjá de nam muk héça goríbo falla, en hoiyóre. Yáto fottí bosór gorí aiccí, e bosór no goitté corom lager, en hoiyóre. Fottí bosór guñça gorí diyé, e bosór ebbar dite corom lager, en hoiyóre. Yáto yaba tablet loiyóre, yaba tabletor foicá loiyóre, dhon dhon gorí kurbani don. Yáto NGO r ham goríyóre, héntu beci gorí laf goríyóre, dhon dhon gorí kurbani don. Tóile, tamá yián ekkán nilla mubarak amol. Ze louwar fúñça uwá zominot foribar agottú Allar nozdik kobul ói zagói. Hén ekkán cizor maze hoódde tuáñra mon bála gorí, mon kúci gorí óre goró. Eklasor sáte, sóiyi gorí, kúci gorí, sóiyi, ar de asé, golot torika loi óre no. Kurbani óilde din inor ekkán hás ebadot. Tóile zará kurbani goríbolla erada goríbo, ítaralla hodún hás usul asé. Toi kurbani foila cúrur maze gorá forede hattú, kurbani goríbolla hodin mal táka foribó, éilla honó hódbondi nái, limitation nái. Kiyólla, zokátor maze hoddúr amount tákile zokát diya foribó de héndilla uggwá hódbondi asé, maf asé. Lekin kurbanir maze en honó maf nái. Tóile zattú nizor hájot, oinno zin buniyadi hájot asé, basic needs ókkol asé, fuaindor hána fina, hór tor, in tin di baade honikka zodi dibolla sombol táke, tóile manúic íbattú kurbani don sar. Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhur rewayot maze aiccé de, من وجد سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا. Zattú hoto kurbani dibar sombol asé, sombol tái baade kurbani no gore, manúic íba hoto añárar idgar hañsé foijjonto no aiyó sa. Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá beci tough language or maze hoiye. Toi zara kurbanire wajib buli hoiye, tara hás gori hádis íbar uore boddi ore hoiye de. Zattú dibar sombol asé, héçe edún táa foribo, odún táa foribo, endilla ekkán hódbondi hono no de, sorof yián asé de ki zattú nizor basic needs ókkol, buniyadi hajot ókkol fura gori baade kurbani dibar sombol asé, kurbani di faribo, héddur saving asé, zoma tiya asé, tóile manúic íbaye kurbani don sa. Noóile hoóde añárar idgar hañsé foijjonto no aiyó sa. Manúic íba Rosul sallallahu alaihi wasallame héndilla uggwá doro zubanor maze hoiye. Toi kurbani ze goríbolla erada goríbo, híballa hodún hás hókum asé. Hér bútore hás gorí manúic zibáye kurbani nize goríbo, yátoba kurbani ar zonolla goríbo, zeéne niki nizor añára family lla buli ore kurbani di, yá nizolla kurbani di, tóile manúic zibáye kurbani dibo, manúic híbaye إذا دخل العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا. Manúic íbaye hoto kurbani dibar erada goijje, toi san deki baade, e 10 din goli baade manúic íbaye nizor nok, nizor keñc, héndilla gar hono sam tam, yani gattú batti neele de héndilla hono cizore no siribo, no háribo, no háribo. Héndilla háron nan yián háram. Zodi honokké endilla hári táke de óile, há, híballa hono ki nái. Kafara de fidiya nái, baki manúic íbattu Allar hañsé touba gora foribo, istigfar gora foribo. Manúic, ze manúic uggwáye kurbani dibo, e 10 dinor, 10 din goli baade, Zilhijja macor san uli baade kurbani goru zoñra foijjonto manúic íbaye nizor dari mus, dari mus de ene hári no fare, dari sori, héndilla mus háron, tarfore gar oinno keñc teñc, sul tul háron, yá nok háron, yátoba gar hono sem, for muri sam tam, yátoba ga feñsra sam tam. Toi in háron, endilla bola zori ore tulon, yián de asé mana. Goijje de óile manúic íbattu, manúic íba de asé gunágar óibo, manúic íbattu istigfar ar touba gora foribo. Toi endilla hádis íba oinno uggwá rewayetor maze hoó de, فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره شيئا حتى يضحي. Manúic íbaye hoó de nizor sam, sorry, nizor nok, nizor keñc, hono ekkán hoó de no siron sa, no háron sa, no háron sa, حتى يضحي, kurbani gore foijjonto, yani zoñra foijjonto. Toi yiánor hékmot óiye de ki, Allah taalaye zettót maze manúic íbare kurbani yián loi guná maf goribo, ekkubare manúic íbar parts bekkín, yani manúicor de asé hás gori hodún abara ciz ókkol gar jisimottu uçé de asé, nok asé, sul asé, toi héndilla dari asé, tarfore héndilla keñc asé. In sóho bekkín gura manúic íba de asé ekkubare azad ói fare fán, manúic íbattu de asé guná zori zagói fán ekkubare. Yián óiye de ki ciz yiánor hékmot. Toi din iánor maze de asé aró bála amol, hás gori bála amol hoó de hér bútore diyan cizor añárattu foila cúrur maze raká foribo ekkán óiye de ki háramottu basi tákon. Allaye mana goijje de, mana ókkolottu basi tákon, háramottu basi tákon. Dui nomboror maze Allaye zin foraiz diye, foraiz hínore thaimor uore ze torika loi hoiye, he torika loi re goron. Hádisor maze aiccé de, وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Añí e bonda íbar uore foroz gori diye de, foroz gori diye de, e amol hínottún aró behétor en hono ciz nái, zin loiyóre manúic íba de asé añár loiyóre hañsé ói faribó. Tóile Allar loiyóre hañsé óibolla, dháke óibolla, sobse behétor torika óiye de ki foroz zin asé hínore goron. Toi héndilla háramottu basi tákon. Incállah, añárar de asé samne video ókkolor maze añí aró kessú endilla malumat dibolla kucíc goijjum. Allah taala ye de asé añárare e behétor din ókkol iínottú faida tuli gorí faribólla toufik douk. Iínor maze Allar naformani no gorábouk, ar Allar ziín foraez asé, foraez híinore sóiyi gorí anjam diyabouk, ar de asé ziín nofoli ebadot asé, nofoli ebadot ókkolore gorí faribólla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.